Assalamualaikum, hai semuanya. Kembali lagi bersama saya dengan informasi herbal-herbal bermanfaat. Nah, sekarang ini kan lagi musimnya flu, batuk, dan pilek yang lama sekali sembuhnya ya. Bahkan bisa sampai 2 minggu lamanya. Dari anak-anak sampai dewasa bisa merasakannya. Yang pastinya membuat aktivitas sehari-hari menjadi terganggu, tubuh cepat lelah dan hilangnya konsentrasi. Apalagi sudah banyak obat yang dikonsumsi tapi tidak ada perubahan. Di sini saya mau memberikan solusi ampuh untuk membantu penyembuhan batuk berdahak, batuk kering, batuk menahun, radang tenggorokan, pilek, hidung tersumbat, serta masalah pernapasan lainnya yang sudah banyak sekali testimoninya. Yang pertama ada paket penyembuhan untuk anak-anak yaitu Madu Shifa Kids Fluba dan Mix Saga. Perpaduan herbal ini sangat aman dan baik dikonsumsi untuk anak-anak dengan cita rasa yang manis dan enak yang pastinya anak pun pada suka. Yang dimana Madu Shifa Kids Fluba ini mengandung perpaduan herbal alami yang diantaranya ada madu, ekstrak temulawak, ekstrak daun senggugu, ekstrak kayu manis, kencur, dan juga propolis yang bermanfaat bukan hanya untuk masalah pernafasan saja, namun dapat mengobati sakit kepala, meriang, demam, masuk angin, perut kembung, mual dan muntah, serta meningkatkan daya tahan tubuh pada anak. Sedangkan untuk Mix Saga ini mengandung herbal alami yang diantaranya ada ekstrak daun saga, daun sirih, pegagan, kayu manis, dan juga madu dalam bentuk cairan tetes yang mampu membantu meredakan batuk, sariawan, panas dalam pada anak dan balita, sakit tenggorokan, dan bisa dioleskan pada luka anak. Untuk penggunaannya, lebih baik dikonsumsi sesering mungkin tanpa perlu mengikuti anjuran yang ada di kemasan, karena akan lebih cepat dalam penyembuhan. Nah, ini adalah penjelasan untuk paket penyembuhan masalah pernafasan pada anak. Yang kedua, ada paket penyembuhan untuk dewasa yaitu madu herbal gura fluba dan obat MKP atau kustul hindi cair. Perpaduan herbal ini memiliki rasa dan aroma yang lebih kuat yang sangat cocok untuk dikonsumsi para orang dewasa. Yang dimana madu gura fluba produksi herbal Indo utama ini memiliki kualitas istimewa yang mengandung herbal alami yang diantaranya ada ekstrak daun senggugu, kayu manis, adas, daun sereh, dan juga sambiloto yang secara tradisional dapat digunakan untuk membantu mengeluarkan lendir pada saluran pernafasan, meredakan batuk berdahak, meredakan masuk angin, perut kembung, mual, muntah, membantu meredakan gejala salesma seperti hidung tersumbat atau pilek, sakit kepala, badan terasa pegal, dapat juga mengatasi flek paru, radang paru, ispa, melegakan pernafasan, asma, sesak nafas, alergi debu, dan meningkatkan daya tahan tubuh. Banyak sekali ya untuk manfaat dari madu gura fluba ini. Dan obat MKP atau kustul hindi cair ini mengandung 8 ekstrak herbal alami yang diantaranya ada kustul hindi, minyak kayu putih, minyak zaitun, eukaliptus, propolis, daun bidara, daun mint, dan juga habatus sauda yang bermanfaat dapat membantu membunuh virus di dalam tenggorokan, mengobati batuk, flu, dan pilek, mengobati sakit kepala, melancarkan fungsi peredaran darah, dapat juga menetralkan fungsi lambung, dapat mengaktifkan syaraf di kepala, dapat mengobati alergi gatal-gatal dan masalah kulit lainnya, dapat juga digunakan sebagai aromaterapi atau essential oil, dan insya Allah dapat mengobati pasien dan penyintas COVID-19 serta meningkatkan imunitas tubuh apabila rutin menghirup dan meneteskan pada minuman atau langsung diteteskan ke tenggorokan. Untuk penggunaannya sama seperti penggunaan paket penyembuhan pada anak, yang dimana lebih baik dikonsumsi sesering mungkin agar lebih cepat terasa khasiatnya. Untuk penggunaan obat MKP atau kustul hindi cair dapat dihirup dengan cara diteteskan 3 tetes ke telapak tangan, lalu digosokkan dan dihirup kuat-kuat. Atau bisa diteteskan ke air hangat atau air panas, lalu dihirup uapnya. Dan juga bisa diteteskan langsung ke tenggorokan atau dicampurkan pada minuman. Nah, ini semua adalah herbal-herbal alami yang bermanfaat untuk tubuh. Jika berminat bisa langsung order maupun konsultasi ke nomor yang ada di deskripsi ya.
Jangan lupa untuk subscribe akun ini agar tidak ketinggalan untuk informasi selanjutnya. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.